Malä, malä mi di̱i̱t kɛn guic kɛ diɔl, ci lat a tɛth ɛlɔ̱ŋ kɔlɛ na luny kɛnɛ. Ci na luny kɛ yɛ kɛ lar ti tɔt go̱o̱n ɛ bi nɛ kɛ nɔŋ yɛ. Lar an go̱o̱n ɛ bi nɛ kam yɛ kɛ bɛ liŋ ɛn tɔmɛ. Lar kɛ kui̱ border dɔ̱ŋ bi rɔ biey South Sudan kɛnɛ Ethiopia. Min kun yɛ lɔ ruac kɛ jɛ ɛ bi rɔ biey dɔ̱ŋ Ethiopia. Gua̱a̱th ɛn ci nɛy diaal ɛn ca däk kui̱c mi cikɛ ben thi̱n. Min go̱o̱rɛ bi nɛy nɔŋ yɛn tɔ̱mɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci muktab luäk kɛ kɛl ca wä wi̱i̱ yiër kɛ ca wä wi̱i̱ car gua̱a̱th ɛn ci nɛ kɔn diaal tin ca däk tekɛ thi̱n. Ɛn ta̱a̱ ci wä kɛ jɛ wä kɛn kɔ bikɛ gua̱a̱m bi kɛn a gui̱c ta̱a̱n tekɛ na guäth nyuur kɛn thi̱n. Gör kɛn wä kɛn kɔ bikɛ guic ɛmɔ bi kɛn a ɣäk ka̱n kɛ nhiam kɛ kɔrä dee kɛn tin gör kɛn tin dee kɛn a kulɔ luäk kɛ dee kɛn a kulɔ bi naŋ. La mɛn wä kɛ kɛ assessment cikɛ wä ni pan. Ɛn walɛ kɛn ɛ lar ni jɛ kɛn wä ŋu ci kɛn a luäk kɛ jɛ mɔ. Duni wä kɛn kɛn cikɛ wä wi̱i̱ yiër kɔ bi kɛn a wä luäk ni diaal ni ca däk kɛ ca diw cenikiɛn bi kɛn kɔ luäk kɛ kuak tin dee kɛn kɛ gör kɛ jɛn gua̱a̱th tɛ̈r thia̱a̱ mɔnä. Dɔ̱ŋ kɛ kui̱ pärac ni kɛn a lo̱k thia̱a̱ni a wä kä kuak ti kɔ̱kiɛn. Nɔmɔ ci kɛn wä kɛ jɛ kɛ ɣöö bikɛ gua̱a̱mɔ bi kɛn ɔ guic kiɛ bikɛ ta̱a̱ nyuur kɛn a bi kɛn ɔ guic. Nɔmɔ ɛ lɛr a nhiam lɛr rɔwdɛ ɛ kui̱ duël wal kiɛ muktab duël wal in di̱i̱t min tekɛ Gambɛl ɛ Kilil min kula wec in dɔ̱ŋ ca na nɔŋ thi̱n kɛ nɛy ti ca däk cikɛ bi nyuur thi̱n. Ɛn nɔmɔ ni ɛ warda kɛl kɛ warda ni tin te piny Gambɛl. Ɛn burɛ bee duŋ Ethiopia min ci nɛy ti ci kulɛ ben thi̱n. Ci muktab duël wal in di̱i̱t kiɛ LCB rɔ duŋ Gambɛl a Kilil. Cɛ na jak bäni kɛ ɣöö ba na ba kɛ ɣöö guic. Ɛ nyɔk tëëkɛ juey mi ci ben ni kɛ pɛ̈th da̱ŋ diɔ̱k te ci wä. Ɛn juey ma ŋotdɛ näkɛ na kiɛ cuc nakɛ jɛ ŋuamɔ nɔmɔ bä jal kɛl mi cikɛ wä kɛ jɛ. Kɛ ɣöö bikɛ juey ma dee kɛn ɔ gaŋ ɛn juey ca li kɔlɛra. Ca kap kɛ kɔr pɛn da̱ŋ diɔ̱k in ci wä. Duni ɣöö ci nɛy ci ji̱ duël wal tin te kä Gambɛl kiɛ ji̱ muktab kɛ puɔl puɔ̱ny in di̱i̱t kä Gambɛl ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ wä. Kɛ ɣöö bikɛ guic ɛmɔ bikɛ nɔ lat kɛ ɣöö mi tëëkɛ nɛy te cuc te juey ɛmɔni. Dee kɛ lɛy kiɛ dee kɛ wɛy gulä kɛ ɣöö dee kɛ näk. Kɛ ɣöö dee kɛ tuɔm kɛ wal kɛ ɣöö dee puɔ̱nykiɛn dee kɛ pual. Kɛ ɣöö mi ka̱n ɛ lɛl ɛnɔnɔ dee kɛ juey ɛmɔ jakä dee kɛ nɛy ti ŋuan kiɛ dee juey ɛmɔ dee ɛ ben ni ji̱ Gambɛl rɛk in di̱i̱t. Guic ɛmɔ ci nɛy tɔ cikɛ wä kɛ ɣöö bikɛ ga̱ŋ ɛmɔ bikɛ nɔ lat. Kɛ ɣöö ba nɛy tɔ bakɛ wɛy kälä kɛ ɣöö ci juey ɛmɔ cɛ bi dak ji̱ nath kiɛ ci nɛy diaal cɛ kɛ bi kɛp. Ci lat ɛmɔ cɛ tuɔɔk kɛn walɛ. Muktab World Vision a jɛn muktab ben ci wä. Kɛ ɣöö bɛ guic ɛmɔ bɛ wä lat. Ɛn walɛ bä diɛw jɛn ɣöö dɔ̱ŋ cikɛ lat diɛn ɛmɔ ci kɛn a tok duundɛ ɣöö thil nɛy lɛr mi ci nɛy ni jɛ kɛ jɛn diaal cikɛ wä kɛ jɛ. Nɔmɔ jɛn ɣöö go̱r nɛy dee nɛy nɔŋ yɛn ɣöö ci World Vision ca wä wi̱i̱ yiër kɛ ca wä dee wi̱c burɛ biey kɛ ɣöö dee na wi̱c. Kɛn gua̱a̱th na thi̱n kɛ ɣöö dee na dee kɛ nɔw luäk. Ɛ nyɔk ci muktab puɔlä puɔ̱ny in di̱t kɛ Gambɛlɛ. Cɛ na bi nɛy ti tɔ̱ cɛ kɛ jak kɛ ɣöö ba na ba kɛ ɣöö guic kɛ ɣöö dee juey in ca lɛ kɔlɛra dee gaŋ. Kɛ ɣöö mi tëëkɛ nɛy ti ca jɛ pay juey mɔ kɛ kɛp. Dee kɛ lɛy gulä kiɛ dee kɛ wɛy gulä kɛ ɣöö dee kɛ ɣöö gaŋ kɛ dee kɛ tuɔm. Kɛ kɔr kä mi ci puɔ̱nykiɛn cikɛ pual dee kɛn kulɛ loc jiɛn nath. Kɛ ɣöö dee juey mɔ dee kulɛ tɛt duɔ̱ɔ̱mɛ dee gaŋ kɛ jɛ kɛ ɣöö ci nɛy ti ŋuan cɛ kɛ bi kɛp. Nɔmɔ jɛn lɛr a go̱o̱r nɛy bi nɛy ben kä yɛ kɛ jɛn thaak ɛmɔ. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɔ ti yɛn kɛɛl kɛ nɛy. Ya tɛm mal.